Nädalavahetusel toimus Rakvere linnuses traditsiooniline igasuvine perepäev, kus demonstreeriti keskaegset mõõgavõitlust ja palju muid ajaloolisi tegevusi. Eile toimus Rakvere linnuses mõõga ja mantlipäev, kus propageeriti ajalugu kasutades nii külm kui ka tulirelvi ja tutvustati publikule keskaegset mõõgavõitlust. Tänasel päeval on siis tulemas meile külla mõõgavõitlejad Eesti ajaloolise mõõgavõitluse seltsist, kes siis käivad üle maailma koos ja peksavad 11 mõõkadega nii, nagu tavatsesid seda teha iidsete aegade rüütlid. Samuti on meil täna tulemas siis teatraalsed lavavõitlejad siia, kes näitavad mõõkadega, rapiiride ja pistodadega võitlust ja viivad läbi ka töötubasid. Ja pisematele vaatajatele külalistele siis pakub silmarõõmu ja kaaselamislusti Vello Vaheri peretsirkus. Lisaks said Rakvere linnuse külastajad nautida keskaegset toitu ja armujooke, osaleda nii rüütliturniiril kui ka kapsavõistlusel ning muidugi jagati välja ka auhindu ja tasuta värskeid kakukesi. Olete valmis? Võidel! Kuidas tundus see täiskontaktne võitlus? No seda täiskontaktset võitlust ma käsin tegelikult nädalaga tagasi Tartus vaatamas, nii et ma üldiselt nagu selles reeglitega olin juba vähekene kursis, aga see on igatahes väga karm on ta külm, sellepärast, et kui 2-30 kilo on sul ikka varustus seljas ja sa pead sellega võitlema, nii et see on ikka väga raske. Eestis on hakatud üha rohkem mõõgavõitlust viljelema ning on jõutud juba ka maailmameistrivõistlustele. Käisime jah, MM-il, see on siis maailmameistrivõistlused täiskontaktses keskaegses võitluses, ehk üritus nimega Rahvaste lahing. No seal on kaks põhiala, on puhurt ja on duellid. Puhurt on grupivõistlus. Selline näeb kõrvalt vaadates välja nagu natuke nagu Ameerika jalgpall, et suured raudriusmehed jooksevad üksteist peaga pikali ja kõigil on hästi lõbus. Ja duellide kategooria on siis rohkem selline vehklemine. Näeb välja natuke nii sedamoodi nagu meie täna tegime, kus tuleb siis võimalikult palju kordi vastasele mõõgaga pihta lüüa ja kohtunikud loevad punkte. Kokku see kiiver on umbes 7 kilo ja ikka, kui selline kerge mõõga löök teeb, siis kärpsed või sääsed lennadavad. Aga kui on selline nagu kahege relva löök, siis selline Võtab tuikuma? No võtab tuikuma, aga mida raskem kiiver, seda turvalisem on. Mõõga ja mantlipäev tõmbas paljude seiklus ja ajaloohuviliste tähelepanu ning nii mõnelgi vaatajal tekkis idee hakata harrastama ise mõõgavõitlust.